W ciągu najbliższych kilku dni w krajach bałtyckich i w Polsce spodziewane są burze z gradem, którym towarzyszyć będą liczne pasma deszczu, co może spowodować lokalne powodzie. Oczywiście, z burzami nie należy się mierzyć. Nawet te najmniejsze mogą spowodować śmierć w wyniku uderzenia pioruna. Dlatego podczas burzy najlepiej jest przebywać w samochodzie lub budynku. Przebywanie na otwartej przestrzeni może narazić na niebezpieczeństwo. Jest to mało prawdopodobne, ale zdarzało się już wcześniej. W tym filmie przedstawimy szczegółową prognozę pogody i przyczyny tej burzy. Zacznijmy więc od przyczyny, a wszystko to dzieje się z powodu obszaru wysokiego ciśnienia, który zasadniczo dodaje ciepłego, wilgotnego powietrza do atmosfery, które miesza się z chłodniejszym i suchszym powietrzem i tworzy niestabilność w atmosferze, znaną jako konwekcyjna dostępna energia potencjalna, lub w skrócie CAPE, a ta niestabilność jest tym, co powoduje wszystkie różne ekstremalne zjawiska pogodowe, takie jak burze, sztormy, tornada, linie szkwałów i tym podobne. Burze są praktycznie gwarantowane, ale nie jest niemożliwe, że tornada mogą się zdarzyć, jeśli warunki są odpowiednie. Zasadniczo, aby powstało tornado, wymagana jest niestabilność, o której już mówiliśmy, ale istnieją dwa inne kluczowe składniki. Quasi-liniowy system konwekcyjny, QLUK, który powoduje, że burze zaczynają się obracać, stając się superkomórkami. Jeśli te superkomórki zmieszają się z mniejszą burzą, zostaje ona wzmocniona i tworzy haczyk na radarze, zwany haczykiem echem, i rozwija mezocyklon, w rzeczywistości. Nazwa mniejszej burzy mieszającej się z jedną z tych superkomórek. Proces ten nazywa się tornadogenezą. Kiedy formuje się mezocyklon, jego rotacja znacznie się zacieśnia, aż do momentu, w którym jego wirujący prąd wstępujący zostaje zepchnięty w dół, powodując rozciągnięcie się lejka od chmur do ziemi, zwanego tornadem. Chociaż nie sądzę, aby tornada były możliwe w tych burzach, to jednak jest to możliwe. W każdym razie, skoro wypełniłem film dużą sekcją o tym, jak powstaje tornado, tak, to darmowa lekcja anatomii burzy, przejdźmy do ważniejszych rzeczy, czyli prognozy pogody. W tej chwili i w ciągu ostatnich kilku godzin tornada występują na Białorusi i w południowej Polsce, przesuwając się na północny wschód, w końcu docierając do krajów bałtyckich. Rano mogą wystąpić dość silne ulewy z burzami w niektórych rejonach, mogą nawet wystąpić w Rosji w pobliżu Łotwy, a także na samej Łotwie. Ulewy osłabną, tworząc przestrzeń dla kolejnej rundy. Ponownie, druga runda zaczyna się w Polsce, na Ukrainie, a nawet na Łotwie i w Estonii, gdzie również się pojawią, przesuwając się w kierunku Białorusi, ostatecznie dotykając tego samego obszaru. Właśnie zdałem sobie sprawę, że muszę zrobić dużo napisów, więc nie chcę, żeby to było zbyt długie, więc zakończę to w tym miejscu. Poza tym skrypt ma ponad 3000 znaków. Dobrze, życzę miłego dnia. Jeśli jesteś w krajach bałtyckich, na Ukrainie, Białorusi, w Polsce, na Słowacji lub we wschodniej Rosji, śledź prognozy pogody. Aby otrzymywać najnowsze informacje o pogodzie, zapisz się na nasz newsletter i włącz go następnym razem, kiedy pojawi się więcej prognoz.